Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya iti kaano man! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papaghayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat nagkapo kini paghayam Carla, iti La Union. Kastoy man ti surat ni Carla. Dear Lady L, sagbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y tinaimbag nga oras yu amang bukbukal, iti Lady L Productions. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama yu iti Lady L Channel. Naawis mo to'y riknak anang ipatulot iti kapadasak. Katsapay lakuma, tama ka ipaayak mo't iti adal kadagiti padak at dumdumngan. Adaan ako niti asawa kan anak. Ngam to'y pakasarita kay nakisalaysay, kat napasamak idi balasang agpay. Kastoy man ti Rugina, Lady L. Mayat ti isem mo aynsan, nakaragragsak kay ta. Sigod ang naragsaka, pinsan. Amo mo tanti na in love, kan agbirbirok iti lover na. Apay, at baka din lover boy mo? Siyempre. Asino? Maam-amom to, ta inawis ko nga umay dito eh. Anya? Taga-anumat ngay? Di talaang asideg. Taga San Fernando City, La Union. Kat naam-am mo, babaan iti Facebook. Kanamom, super in love kanya kadagos. Insend ko nga minti may sa aladawan kan kuana. Kat amom ka din o asino ti akin ladawan iti insend ko kan kuana? Kaya't mo asawan? Saan mo aladawan ti insend mo? Kastoy dayjay insan Carla. No ladawan ko ti isend ko, siguradong agpanunod iti napaot. Iso aladawan mo ti insend ko. Anya? Apay nga kas na tinaramid mo insan. Madi ati kas na. Di pa Oops! Di kagong ungat, wano gumura, tasyak ti makam mo. Ibagak tumot lang kan kwa na ti pudno, inton aklo na kunti ayat na. Kunak mano ka ayan ayat mon. Agturong tumot la di ta, ah? Diskarte la ang insan.
Awan ti pagdanagam, tasyak ti makaammo. Saan ka mabalin nga ipasubo? Tandaanam dayta. Ah? Sinambut ko lang nga inawis ni Ricky. Ta nagbakasyon da uncle kan auntie. Awan da ditoy. Naimbaga bigat mo, Rose. Sino da ka di? Sana siyak ni Rose, kasinsin ko ti sapsapulam. Ha? Katno... Mabit lang ha? Insan Rose, adamang sapsapul kan ka. Amang ano ni Ricky daytan. Siya ka, Rod. Iso ti ibagbagak kan ka anam amok insan Carla. Kat inawis ko dito eh. Samra ka Ricky, tag merienda tayo. Naisagana kong ti merienda, tamo ka umay ka. Sige. Sumur ka kano. Ituloy ko lang mo ti aramidag iti silad ko. Insan, makaamo ka pa lang dito ya. Talaga, siya ti makaamo ka ni Ricky. Tas siya ti akin special guest kan kuana. Sige nga Rod, panawan kayo pa. Oh, insan. Umay ka tamang rabiita matan. Pinakan ko ni Ricky, kat imbagak nga umyanan dito eh. Adda iti silad ko nga agin ina na. Uray, taon mo't namamakan papam. Anya? Nga mapay adi kay naggidan anangan? Siyempre, no mga anak, ikatat ti face mask ko. Oh, di pa ikat nakita ng tirupak. Kan, imbagak kan kwa na a surprise ti jak pala panangi parang iti si bubukal a rupak kan kwa na. Kan, imbagak pa'y nga agkaing-ingas ta, tagkasinsintamot. Kat, kas makita na, agpada ta a bland ti buok na. Agpada ta pa iti korte ti kiday, ta tinulad ko ti kiday mo. Kan, sexy akmat. Ado ti tinulad ko kan ka, tapno saan ta nga agin na dayo iti langa. Madanaga na iti dayto nga aramidam insan. Saan anasayaat? Si kamot, makaluma a tao. Awan mo ti mata iti dayto a plano? Matay iti ragsak tanakitak ti loves ko. Alaman laangan, mangantan. Ngam pangaasim Di nak iramraman iti anyaman nga ibunga ti kasto yung aramidam insan. Loko talaga ni Insan Rose. Pinaturog na ni Ricky iti silad na. Inidop na pa iti silaw. Makapadtanag mo't daytoy. Sapay nagkaro day ta lalaki. Imyan kit din. Sapay saan mi pa'y nga amot ti kinatao na. Ha? Nimot Insan Rose ti nag-text. Anya nga ta akalukwan ti ipadamag na. Insan, tulungan nak. Nasakit unay ti ulo kan jak makaangas. Umay ka dito silad ko. Apa yun? Anya nga tanti mapaspasamak. Agin inarakop kayo insan? Aping adda ka dito eh. Kanapi akal lahat yung narakop na kidisumrek ni Carla. Iridip ko itay. Diyak ka mo simrek ka. Oh, come on. Artista ka mo't anya. Kat no itay pa'y ngaglinlin na ilo ta. Akasla ka na iliwan unay kanyak. Sana po no dayta. Dakkel ti panagraam ko kan ka. Manipod nagamamutay ti Facebook. Aging gay ti panangawis mo kanyak diti balay da insan mo. Adalat na di panagraam ko kan ka. Carla, pakilukat mo ti silaw. Mabit lang. Apya kinalubam ti rupam, Rose. Bagak matankan ka akayat ka asorpresaan. Da ka di kalkalubam iti rupam?
Kastamat gayam tilangham. Kaya't naggayam apikutan. Carla, pasensyaan na kon. Nga masapol na gawid akon, oray na rabrabiin. Amang ano dadaga sa mapasamak kan ka iti kasipngatan. Ipabigat mo ti agawid. Itod ko kan kada iti call card ko, katagpakada kon. Sa bali ti panggap ti kasinsin mo kanyak. Pinatgak ti awis na, tati amok kat napudno iti panakigayem na kanyak. Inalilaw nakmat gayam. Isa pasensya kayon. Katagyaman nakiti panang sang iliyo kanyak. Maawatan ka. Ngam delikado ti agdalyasat dito iti rabii. Masapol ang makapanawa kita matlaan. Sana nagpaigawin ni Ricky kat pimanaw iti day di arabii. Talaga ang nariknag akayat apikutan ni Insan Rose. Kan nariknak mat asaan na akayat ti kasinsin ko. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nag-message kanyak ni Ricky. Nagchat kami, aging ga nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Saan matan na matagtagarin ni Insan Rose, akas laagpalpali iulatan, Lady L. Nagpintas dito apart. Nagpariir ti angin. Nagmayat abuy-buyangan dagiti agkakapintas sa sabsabong. Kastamot tan ti aglawlaw. May bagay tinapinta sa dayag, akaskan ka. Isumat lagayam agkararwar ka, Carla. Kamakisinsin nara ka iti lalaki. Katday tapay alalaki di pakisinsin nara kam. Rose, excuse me. Italang ang nagsinara kami kini Ricky. Nurumwarak man, trabaho ti papapanak. Sa anak akaskan ka. Pagsagana kayo, adwa. Maamuan ta papakan mamam day dang aramidam. Nagalasti ka babalin ti kasinsin mo. Tinasaya, agawid kan. Tamang ano pataksan ng kakatagiti dadakkal mo. Diyak kahit nagparikot ka, Carla. Diyak kahit nga datimang pasakit yan ka. Diyak kahit nagparikot ka. Nang rona pa no. Siyak tiga po na. Ricky. Carla, ay ayatan ka unay. Ricky? Saan ka baybayan? Nang runa kat, adaday ta parikot asang sangumita. Carla, adda ka din namnamakan ka? Sumbatan ako Carla. Awan ti makunakan ka, Ricky. Nakasaysayaat ka. Ay ayatan na kadimat. Uwan. Ay ayatan ka mat, Ricky. Oh, agyaman ako unay Carla. Agyaman ako. Anya ka diti bagayo kanyak papa, mama? Pudno ka di tinadamag mikad ni papam? Nga, anya, mama? Ama kisinsin narak ka iti lalaki. Kat pinaturog mo pa'y dito'y pagtaangan tayo. Pakay babainan day tangay naramid mo, Carla. Sana pudno dayta papa, mama. Ni Rose tinangawis kin ni Ricky dito'y balay. Apay kumasyak ti mangawis ka ni Ricky. Kat sikat ti kaayan ayat na. Sikat ti nangawis kan kwa na. Ulbud ka, Rose? Awanan ka itibain? Ulbud ka! Sikat ti ulbon. Agulimag kayo. Kasi kamot, Carla. Agpudno ka na dan napasamak kada kayo iti dayta, Ricky. Kasano nga mapasamak? Kadyak pa amo dayta alalaki edi inawis na dito'y balay. Kadno ka ayat mo. Kadag ito'y laangan papa. Sana pudno ti papabaso ni Rose kanya. Traidor dayta a babae. Ulbud dayta. Papanawin yun dito'y balay dayta a babae. Baliwan ka kasarita anak ko. Kat sapay ko mata ibagam ti pudno. Awan ti ipudnog. Tawan ti dagas nga aramid ko, mama. Iti pan naturog day di alalaki dito'y. Adda ka di napasamak kada kayo. Kasano nga da napasama kada kami? Kat nagawid mo't lang ni Ricky iti day di arabii. Tanatiliwan na ti madi nga aramid ni Rose. Anya ti kayat mo asawan? Ni Rose tinangawis kan kuha na, mama. Idida mo, kat iso dati agayam. Nakiam-amo ni Rose kini Ricky ti social media.
Inaramat na pa iti picture ko, anak yam amukin ni Ricky. Anya? Uwan, mama. Tapno talkan, kan kurso na daan ni Ricky. Picture ko ti insesendagan ko, ana. Jag amo kas ta tinararamid na. Pagamuan, tasimangput day ta Ricky dito balay. Ti amo na katsyak ni Rose. Imbaga kasyak ni Carla. Sana nakita ni Ricky ti rupa ni Rose. Tanatakkaban iti face mask. Aging ga nakita namot lang ti rupa na iti day di arabi. Taginandat kat karud ni Rose apikutan. Anya? Nagalasan ti kasta nga aramid ti may sa panasang. Nasakit tinagam ni Ricky iti panangalilaw ni Rose kan kuana. Iso api manaw mo't lang iti day di arabi. Day tatipud no anapasamak, mama. Inayapak ni Rose, tapno agsango kay adwa. Sabali timbagan, sabali matimbagam. Asino kada kayo ti ulbod? Ni Carla ti ulbod, angkal. Sika! Agulimag ka, Carla! Kasano nga ibagam asyak ti ulbod? Kat kasin sinarak mo pa'y di lalaki. Kaayan-ayat mon, iso nga inawis mo diti balay. Ginargarim. Ulbod day ta babae, papa. Ulbod! Awanan kay dibain? Ginandat mo pa apikutan. Iso akas sa tiyan aramidam, ta saan nakaakayat apulos? Manangal lilaw. Papa, siyak di patsin nyo. Kasano apatsin kagat kaayan-ayat mo mat na dya lalaki? Imposible ani Rose ti mangawis kan kuana. Tangay di nagpatpatyan. Siya kung ti pumanaw dito'y balay. Kaya't nanti pumanaw, angkal. Mapanon makidan na ka ni Ricky. Sang putam ka din na dya lalaki, Carla. No day tati kayat yo, isong araw ti aramidag. Tapno sumardang kayon. Pumanaw akon. Awanan ti sir-serbi ka na kayo, papa. Day ta nga ulbod ang babae di patpatyan yo. Aramidam ti kayat mo! Talaga pumanaw akon. Tapno aguma day ta amang lilipot na babae. Traitor! Pimanawag Lady L. Tanasakitanak unay iti saan apanamati ni papakanyag. Nang runak at dinison nakpay, gapu iti kinaulpod ti kasinsin ko. Tangay at damot panggadag, at damot nga rod sweldog apagabang ko, kan igatang ko kadag iti masapsapul ko. Naamuan ni Ricky tinapasama kanya, kat kasta unay ti asina, iso nga insingasing na nga ison ti mangbayad iti abang ko. Kan tulungan nagpay kadag iti daduma ang masapsapul ko. Mabainak Lady L. Iso ajak inawa ti daduma adjaya na apan ang tulong kanya. Ngam impilit na latta. Nakasingsing pati kaayan-ayat ko. Awan nga rod apulos ti makunagkan kwa na Lady L. Jak kahit agrigat ka iti papana mo iti pagtaangan nyo, Carla. Awan ti maaramidak Ricky. Awanan ti serbik iji balay. Saktan nakpay ni papa. Gapulangin ti day di aros. Ada isingasing ko no kayat mo. Anya day ta? Agyan ka laangin di balay mi, tapno saan ka nagabang pay. Adamat bakante asile di jay? Ha? Kan tapno makikita ka kanayon. Jak kahit nagladingit ka nagrigat ka. Ricky. No kayat mo, agsagana ka ta iakartan dagiti gargaret mo. Siya kunti makisarita iti aking balay iti dayti apagababangam. Sapay la kumat na magustom ti sila da pagyanan, Carla. Mayat. Ngam ayan ka titagi titatakil mo. Awandan, agmamay sa akong nagbibiyag. Dahil tatiga po na no, api asin na itak tinagadal, kan nagtrabaho, tapno makapundarak iti kabukbuko da kabalay. Dayawag ti kinasayaat, kan kinagagat mo Ricky. Kan atadapi anas sa itak kita, gapugan ka. Kat kung iti kabita na panawan, agsimpata ko man. Ha? Ni mama ti umawawag.
Mabit lang, ha? Hello, mama? Agi amanak ta na kontakan iha. Manual daw akong kontakan ka. Ngam saan ka makontak? Naka-off ti cellphone mo. Diyak kamin kayat nga awagan nak ni papa. Nagsubang kami kan ni Papam, inipimanaw ka. Sinidir ko, kalpasan nga insalaysay ko ti si Bubukal na napasamak. Tipod no ang napasamak. Kat pinagsasawak ni Rose, kaputay sutiramot amin ariribok iti pagtaangan tayo. Diyak pagarupan. Akas diya ti kababalinday diya kasinsin ko, mama. Traidor. Gapo iti kinaman naging bubukod na. Naiturod na at rinaidor. Katultulungan niyo pa'y. Dayta ti kapuna, no apay a pinapanaw kon. Anya? Dayta ti may parbangkan kwa na. Asino nga rudon ti kaduayo di tabalay? Ni anti masika ti simukat kan kwa na. Nasingpad day jay, na respeto. Nasayat mo to kasta, mama. Iha awanan ti parikot. Iso nga agawid ka kuman. Kagurguran ak ni papa. Saan nakan akagura ni Papam? Kabailak ti tumakdar iti bukod ko asaka, mama. Kan plano min kiniriki tagsimpa. Patsyak asaan nga umanugot ni papa. Sigurado aguraan nakpay. Saan nakaguraan iha? Siyak ti makamukan ni Papam. Siyak ti magilawlawag iti dayta planom. Awan mo ti rason at inakapalubusan na makiasawa. Adda ka mo iti husto nga edad. Naggraduar ka mo kan adaan kan iti nasaya at apanggadan. Uray ni Ricky, mama. Nasaya ti panggutan na. Iso ajak to agrigat iti sidong na. Awanan ti parikot ta, Carla. Ricky. Isong agyang manak unay tinamarswa. Taimpangag na ti kararag ko. Nga, nasakit unay tinakam ni Rose kanya. Gaputa sana nagbaligi anang tagikwakan ka. Kat pinapanaw da pa ni Jibalay. Sana bale, ta nalawagan ti panunot da mamakan Papam asa na pudno dagit impabasong ni Roskan ka. Un nga ron, umanugot da pa iti panagkalay sata. Awaan ti susupyat mi kani Papam iti plano yu kani Ricky. Pudno ti kuna ni Mamayo. Katitapay laeng. Mamakan papatiyawag mon kada kami, Ricky, iho. Agyamanak, Papa. Mama. Agyamanak, mama, papa. Sapay kumataawanan ti rumso aparikot. Nang runa iti kaaldawan ti kalay sami. Diyak ipalubos nga danto mang kibor iti kalay sayo. Isungawi sekto da kapitan kanti si Bubukil a barangay council tapno kadwa tayo ida amang rambak iti kalay sayo. Kastamot nga awi sekto dagiti gagayim ko apan nakabagiti lintag tapno da mga sikaso iti peace and order a kadwa dagiti tanod. Kaya't ko anarag sakto ti kalay sayo. Agyaman kami, Papa. Agyaman kami, papa, mama. Agyaman kami kada kayo amin. Sige, agragsak tayo. Agsala kayo. Agyaman kami unay kada kayo. O sige, agraragsak tayo amin. Agsasala tayo. Awanan kayo, Tiwain! Awanan kayo, Tiwain! Gimana dyan? Bago-bubo. Awanan kayo,
Ang dagwal, wala ka na nagpubur. Agyaman kami kakayam. Wan gagayam, agraragsak tayo amin. Kat agyaman kami unay iti kaaddayo. Naragsak lata ti kalay sami kin ni Ricky, nupay nang riribok ni Rose. Impanaw da ni Rose, kat nagtultuloy ti ragragsak iti kaaldawan ti kalay sami. Ita, naadayo lata tirik nami iti tunggal maysa iti kasinsin ko. Tagura tinang balkot iti kaungkat na. Aging kalaangan dito'y Lady L, katagyaman na kiti anus yu anang idrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Carla, iti probinsya, ti La Union. Awan talina ay ti kaunggan ti tao ama naging bubukod, kan kura tinang balkot iti kaunggan na. Taday tati mangidagel iti puso ti tao, anapnuan pait kan kura. Di na ammo ti agragsak, di na ammo ti agpabusoy. Pakaragsakan na, no adda ti mapasakitan na. Di na maapresyar ti simple abanag ama iparabor kan kuana. Takayat na, kat kukwa na amin dagiti magustuhan na, nga uray ka ipapananan ti panagladingit, kan pan nakapasakit ti tao ama dalapos na. Panunutan tayo kuma, ano addarik na tayo ama sakitan, at damot rik na tipada tayo at tao ang makariknay ti dayta. Saan na mabalin arik na tayo lang ti panunutan tayo? Sursuruan tayo tagpabusoy, tamay sa dayta akita ti kinatanok. Ta saan man ang masupapakan ti tao ti sakripisyo tayo, laglagipan tayo, adakdakal, kan saan ang matukadan, ti supapak dagiti nasaya at nga aramid tayo, manipod iti nang parswa kada tayo. Mabasa iti Exodo Kapitulo 20 iti bersikulo 17. Di mo aguman ti balay ti sabali at tao, di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman, asanikwana. Alakastan, Carla, katagyaman nakiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!